Primeiru-Ministru no Ministru Obras Públikas inaugura kampu multifunsaun Sananai iha Delta. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, inaugura kampu multifunsaun Sananai ne'ebé lokaliza iha Delta 4. Xanana Gusmão husu ba autoridade lokál no juventude ne'ebé hela iha área ne'e atu kuidadu fasilidade ne'e, nune'e bele uza ba tempu naruk. Ita diri ne'e imi-nia labele estraga, kuidadu ho di'ak. Imi la kuidadu, ha'u liu sira-ne'e buat barak aat, ha'u bolu sira mai, imi uma direitu, sob hotu tanba imi la merese kampu ida-ne'e. Rona, joven sira, kuda domin ho dame. Respeita malu. Desportu la'ós ita buka manán-manán de'it. Desportu halo ita kis malu, klif malu. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, konstrusaun kampu ne'e atu fó oportunidade ba juventude sira atu promove sira-nia talentu. Kampu ida-ne'e, primeiru ita halo para atu kria amizade, kria pás i estabilidade iha ita-nia bairru-bairru. Entaun, kampu sira hanesan ne'e atu fasilita sira, jogus, torneiu sira-ne'e para sira labele kria problema, mas sira bele kria amizade, pás iha bairru, entre bairru-bairru sira-ne'e hotu. Ne'e mak ita kria kampu ida-ne'e. I kampu ne'e tau naran Sananai ne'e, hanesan onra ida. Ke ita tuir arkeolojia sira ita-nian, sira hetan, sira husi sira-nia estudu, hetan fatuk ida iha Pualaka ne'ebá. Hanesan ohin hatete ona, fatuk ne'e la iha mundu seluk-seluk, só iha Timor, ne'e hanesan rikeza ida ba Timor. Entaun, fatuk ne'e sira tau naran Sananai. Entaun, para kampu ida-ne'e, ema hotu bele koñese fatuk ida-ne'e, entaun ita tau naran Sananai, para ema bele koñese ita-nia rikeza ne'e. I tanba sá mak tau Sananai, tanba ita atu fó onra mós ba ita-nia avó-nana, ne'ebé hanesan ema ne'ebé mak lidera ita to'o iha funu to'o ita hetan ukun rasik an, ne'ebé kontribuisaun avó-nana nian boot tebes ba rai ida-ne'e, entaun, tau naran ida-ne'e hodi fó onra ba avó-nana, no mós atu expose fatuk ida-ne'e nia naran ba timoroan tomak hodi komprende fatuk ne'e. Xefe aldeia São José, suku Comoro, agradese ba governu ne'ebé konstrui kampu ne'e, no promete sei kolabora ho juventude sira hodi kuidadu fasilidade ne'e. Hanesan autoridade lokál, ha'u agradese tebes ba Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas ne'ebé maka hadi'a ne'ebé lapangan ne'e furak tebes ba komunidade aldeia ida-ne'e, no mós ba juventude sira. Juventude sira aldeia ida-ne'e prontu, sira prontu para atu asegura, ohin Primeiru-Ministru avó-nana ne'ebé mak esplika ba sira, sira prontu halo tuir buat ne'ebé mak avó-nana ko'alia ba sira. Konstrusaun kampu ne'e hetan apoiu orsamentu husi Ministériu Obras Públikas hamutuk 300.000 resin. Iha biban ne'e ekipa husi Gabinete Primeiru-Ministru no Ministériu Obras Públikas mós realiza jogu amizade. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.